Siseneme veebilehele, paremas ülanurgas on registreerimine. Läheme edasi ja registreerime ettevõtte, nimi, e-post, telefoninumber ja parool. Kinnitage registreerimine. Seejärel siseneme e-posti aadressile ja kinnitame, järgides linki. Nüüd on kõik valmis. Siseneme programmi, sisestame e-posti ja parooli, mille loote. Liigume administraatori sektsiooni ja anname töötajale ligipääsu mobiilirakendusele. Siseneme jaotisse töötajad, lisame uue töötaja, sisestame tema andmed, kasutajanimi ja parool. Seejärel valime, kas rakendus töötab GPS-iga või ilma. Liigume töötaja seadetesse, mobiilirakendus ja lülitame sisse või välja GPS-i. Kui te ei soovi, et rakendus näitaks GPS-i, tuleb see valik välja lülitada. Loome kasutajanime ja parooli, edastame need töötajale. Nüüd näitan praktiliselt, kuidas see mobiilirakenduses töötab parooliga, mille loote töötajale. Seejärel vajutame alusta, töö algus. Töötaja alustab ja te näete reaalajas kellaaega, mil ta alustas tööd. Kui GPS on sisse lülitatud, näete ka tema asukohta. Seejärel demonstreerin nuppu paus. Töötsoonis näete, et töötaja ei fikseeri tööaega. Samuti kuvatakse objektilt fotoaruanded ja kommentaarid. Kõik see kuvatakse reaalajas ja me saame seda jälgida töölaualt. On funktsioon, mis fikseerib raha saamise kliendilt, samuti kliendi allkiri summa kinnitamiseks ja hilisemalt arve saamiseks e-postile.
seega reaalajas on näha, millise summa klient on tasunud ja milliseid materjale on lisaks saadetud.